Bakunzi b'ishyirahamwe BMBC, turabaramukije. Nkaba nitwa Adiere Ndayishimiye, ndi umwe mu bakozi ba BMBC. Ubu nk'uko mubibona, ndi hano kuri chantier, imwe mu ma chantier dufise turiko turubaka ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Mugabo kenshi sinsanzwe ndi ngaha, mba ndi muri bureau d'étude, aho ducapurira, duhingurira no mazu twubaka, aho tuyategurira ino migambi. Mugabo kenshi ntituguma ngaho gusa, kubera ko tuba twaramenyerejwe mu buryo butandukanye, mu bikorwa bitandukanye byose bikorerwa mu ishyirahamwe ryacu ariryo BMBC. Turamenyerezwa gukora ibintu byose bishoboka, nk'akarorero guhagarikira ama chantier. Ico ni igikorwa umukozi wa BMBC ateza kuba azi, naho yoba akorera mu biro, ategura imigambi ari ku biro. Ateza kandi kuba azi gukora amakuru. Imirimo yose irangurirwa muri BMBC ategerezwa kuba yizi, arigishwa kugira ngo vyose ashobore kubimenya. Natwe rero iyo mirimo yose ndashoboye kuyirangura. Niyo mpamvu kuba nagarutse kuri ino chantier mubona ndiko, imwe mu gisagara ca Bujumbura turimwo. Igihe yatangura kubakwa, implantation, nari mu bayikoze. Hama ibikorwa bica birubuka mu biro, bica bisaba ko nsubira gukorera mu biro kugira ngo dushobore gutegura iyindi migambi. Nari maze ikiringa ndiko nkorera mu biro, mugabo kubera ko akazi ko mu biro gasa n'akagabanutse kandi tutari bake dukorerayo, byasabye ko basubira kundungika kuri ya chantier nyene. Ni nkuko bari kundungika no ku yindi. Ego, nico gituma rero mubona nagarutse kuri ino chantier rero kuyihagarikira. Ego, basabye ko nosubirayo, kandi ntibisigura yuko uvuye mu biro ugiye kuri chantier uba ugiye kwimenyereza. Oya, ahubwo nakazi dusanzwe tuzi gukora, tubizi gukora byose. Nkuko nabivuze mu ntango, ntaco tutamenyerejwemo mu vyo gukora. Navuze ko dushobora guhagarikira ama chantier, tugakora amakuru, tugakora n'ibindi bitandukanye. Rero umukozi wa BMBC ni umuntu aba ashoboye gukora ibikorwa vyose, arungikwa ku gikorwa ico ari cyo cyose kugira ngo ashobore kugihagarikira canke kukirangura. Nayo mpamvu rero mubona vuga ati turi nk'aba passe-partout mu bikorwa dukora. Ntibisigura ko ubuzi igikorwa kimwe, ni ukuvuga ko bagutwara aho bashatse, bagukoresha ico bashatse mu mirimo yose turangurwa, ko yose twarayimenyerejwe, turayiga, turabimenya. Nayo mpamvu rero mubona umwanya umwe ushobora kudusanga turiko dukorera mu biro dutegura imigambi, uwundi mwanya ugasanga turiko turakora amakuru kanaka ahandi hantu, canke twahagarikiye ama chantier atandukanye. Kubw'ivyo rero, nayo mpamvu nanje mubona ndi ngaha. Rero abantu badukurikirana, twashima kubamenyesha yuko ishirahamwe BMBC ari ishirahamwe rikora ryisunze ubuhinga, kandi ivyo rikora vyagigiye vy'ukuri, rifise abahinga babishoboye. Yaba umuyede, umufundi ukorera mu biro, aguma yiga, aguma yiga. Ntibisigura yuko ngo yamenye iki ngo biba biheze. Oya, aguma yigishwa gushika, kuko ivyigwa ntibihera mw'ishirahamwe BMBC, ntibihera. Niyo mpamvu rero umuntu wese, yaba uri ku ma chantier, yaba uri mu biro, aguma yigishwa uburyo ashobora kuranguramo imigambi bugezweho, naryo usanga aho abakiriya bacu uko igihe kihaca haboneka bishasha. Urumva, yagumanije bimwe vya kera, umukiriya ntashobora kumushimisha atazanye ikindi kintu gishasha yigishijwe gishobora kumukwegera, nawe akabona ko ari ikintu gisa neza kandi gitandukanye n'ivyo yahora abona. Nk'uko mubona nyene naje ndi kuri ino chantier, hariho n'aba stagiaire mumaze igihe mubona mu biganiro vyacu dushikiriza, mubona umwanya umwe bari ku biro. Ni nk'uko barakorera ku biro, bakongera bakaza kumenyerezwa ku ma chantier atandukanye. Burya bumenyi baronka mu biro baca baza kubiparatika, kubishira mu ngiro ku ma chantier. Rero mu minsi iza, kubera ko bariko bararonka ukumenyerezwa gukwiye, ishirahamwe rizobizera, hama naryo ribazeze ibikorwa, guhagarikira ibikorwa bitandukanye ku ma chantier atandukanye. Niko rero namwe muzoza murababona aribo basigaye bahagarikira ama chantier, kubera yuko bazoba baramenyerejwe mu buryo bukwiye, haba mu vyigwa dutegura mu mirimo kanaka. Igihe tuba turi mu biro bararonse kumenyerezwa, bararonka aho kumenyerezwa. Ku ma chantier barahaza kugira ngo bamenyerezwe mu buryo butandukanye, haba muri électricité, muri plomberie, mu vyo kubaka, mu vyo gusakara. Ni ukuvuga ibikorwa vyose bikorwa ku ma chantier, umu stagiaire wese ategerezwa kubimenya ingene bikorwa, kandi nawe nyene agashobora kubigiramwo ubuhanga bwo gushobora kubikora nawe nyene, atari ukubihagarikira gusa, ahubwo nawe nyene akajamwo agakora muri ico gikorwa. Niko kumenyerezwa rero baronka iyo bagiye ku ma chantier, na cane cane kugira ngo azohagarikire ikintu azi ko nawe nyene ashobora kugikora, atari kukiraba gusa ati babikoze gute, bimeze gute. Oya, ahubwo nawe nyene mu gihe ashobora kuja agafata ivyo bikoresho, ntaba ari umushefu gusa, mugabo nawe akaja mu bandi agakora. Rero ishirahamwe BMBC, mu gihe rimaze kumenyereza muri ubwo buryo, rikakumenyereza muri ubwo buryo, rirakwizera, hama rikagushinga ibikorwa, nawe ugahasigara uhagarikira ama chantier nk'abandi, kuko uba wizigiwe kuzokora ibintu mu buryo bwiza. Twariko turavuga ku bijanye n'ingene aba stagiaire bariko baramenyerezwa mu mice yose itandukanye y'ibikorwa dukora, haba ivyo ku ma chantier n'ivyo mu biro. Ni nako n'abakozi ba BMBC babandanya bamenyerezwa muri ubwo buryo. Ni ukuvuga haba guhera ku muyobozi w'ishirahamwe, tukaja mu bisata bitandukanye, haba muri comptabilité, muri communication, abakorerayo muri ivyo bisata, abakorera mu by'ubuhinga byo gutegura imigambi y'abantu bifuza kubaka inyubakwa zabo, bose baramenyerezwa muri ubwo buryo butandukanye, bakabandanya bamenyerezwa muri ubwo buryo butandukanye. Ni ukuvuga bya bikorwa twadondagura bikorwa ku ma chantier, gusakara, gukora amazi, gukora iby'amatara, vyose n'abarya abakozi bo mu biro barabimenyerejwe, kandi babandanya bongera babimenyerezwa. Rero ni ukuvuga ko umukozi wa BMBC ni umuntu ashoboye, ni umufundi muri make, ni umufundi akwije amategeko, ntaco adashoboye gukora mu bijanye n'igifundi bamenyerejwemo. Ndangije rero nifuriza yuko abakunzi b'ishirahamwe BMBC bobandanya bakurikirana ibiganiro vyacu biciye kuri zino mbuga mubona ngaha munsi: Facebook, WhatsApp, Twitter na YouTube. Eka ndetse kandi murashobora no kutwandikira muciye ku buhinga ngurukana bumenyi, mukoresheje email nk'uko muyibona ngaha munsi. Rero igihe muciye kuri izo mbuga zacu, muramenya amakuru atandukanye y'ishirahamwe BMBC, bigatuma bibafasha kumenya ingene rikora, ingene ritunganya imigambi, hako mubibwirwa n'uwundi muntu. Nakare baciye umugani ngo inkuru wiboneye irutwa n'inkuru mbarirano. Rero murashobora kumenya uburyo, murashobora kutumenya mu buryo bwiyaguye mu gihe mubandanye mukurikira ibiganiro kuri zino mbuga zacu mubona. Iyo mwubatse, mwubake neza na BMBC.